լոյս ձեզ, փառք Տէրոջ, որ կարողացանք այս առաւօտ ալ Տէրոջը տունը գալ, հակառակ օդին աննպաստ վիճակներուն, կրակները որ կը տեւեն Գանատայի մէջ, Տէրը ողորմի, նամանաւանդ Օնթարիօ նահանգի մէջ։ Տէր Յիսուս Քրիստոս մեր բոլորին պահապանը ըլլայ այս դժուար վիճակներուն մէջ։ Յոտնկայս պիտի երգենք 640-րդ երգը։ Ուրախ սրտով կը պաշտենք քեզ, փառաց Աստուած, սիրոյ Տէր։ Ուրախ սրտով կը պաշտենք քեզ, փառաց Աստուած, սիրոյ Տէր, սրտէն բացուին ծաղիկներ զեր, առջեւ արեգակի սէր։ Մեղաց ամպեր թախիծալի, մութ կասկածներ անհենի, տուիչ երջանկութեան անցեալ, լեցուց լոյսով մեզ անշէջ։ Ձեռաց գործեր աշխարհամայն, քեզ բոլորէն փառաբան, աստղեր, հրեշտակ շուրջդ տանձայն, կեդրոն անվերջ օրհնութեան։ Դաշտեր, պուրակ, լեռներ, ձորեր, նաշկ ու մարգեր, յուզուած ծով, երգող թռչնի ծիծ գունագեղ, կոչ տան մեզ ցնծալ քեզմով։ Միացէք մեծ երգչախումբին, առաւօտեան աստղերուն, սիրոյ Հայր տիրէ վրաներ, կապէ եղբայրութեան սէր։ Օն յառաջ երգով ցնծութեան, պայքարի մէջ յաղթական, հրաւիրած երգ ուրախ երկնի, ցնծութեան երգն արեւի։ Մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 35, Աւետարանչութիւն։ Եւ Յովհաննէսի մատնուելէն ետեւ Յիսուս Գալիլեա եկաւ, Աստուծոյ արքայութեան աւետարանը կը քարոզէր։ Եւ Աստուծոյ թագաւորութիւնը մօտեցած է, ապաշխարեցէք ու աւետարանին հաւատացէք։ Այս 12-ը Յիսուս ղրկեց եւ անոնց պատուիրեց ըսելով. «Քարոզեցէք ու ըսէք թէ երկինքի թագաւորութիւնը մօտեցած է։ Մկրտեցէք զանոնք յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ»։ Սորվեցուցէք անոնց, որ այն բաները պահեն, ինչ որ ես ձեզի պատուիրեցի։ Յոյներուն ու բարբարոսներուն, իմաստուններուն ու անմիտներուն ալ պարտական եմ։ Վասն զի անոր չեն սեպեր աւետարանը, քանզի Աստուծոյ զօրութիւնն է այն, բոլոր հաւատացեալներու փրկութեան համար։ Վասն զի Քրիստոս զիս մկրտելու չղրկեց, հապա աւետարանը քարոզելու։ Եթէ ես աւետարանը քարոզեմ, ինծի պարծանք մը չկայ, վասն զի իմ վրաս հարկ մըն է, մանաւանդ վայ է ինծի, եթէ աւետարանը չքարոզեմ։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր երկնաւոր Հայրը, փառք կու տանք քեզի այս օրհնեալ առիթին համար, Տէրունական օրը մեզի դարձեալ շնորհեցիր, կրցանք, Տէր, համախմբուիլ ներկայութեանդ մէջ, քու տաճարիդ մէջ, քեզ պաշտելու, մեր սրտին գոհունակութիւնը յայտնելու, Նաեւ, Տէր, մեր խնդրանքները քեզի ներկայացնելու, որովհետեւ, Տէր, դուն ամենագէտ, ամենակարող Աստուած ես, գիտես ամէն բան, ներկան եւ ապագան։ Անոր համար, Տէր, մեր խնդրանքները քեզի կը դիմենք եւ կը հաւատանք, որ քու կամքիդ համաձայն կը պատասխանես։ Շնորհակալ ենք այս մեծ առանձնաշնորհումին համար, որ կրնանք շնորհաց սեղանիդ առջեւ գալ, քու միածին որդւոյդ, մեր սիրելի Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով եւ անոր արժանիքով միայն։ Եւ, Տէր, կրնանք քեզի հետ հաղորդակցիլ, քու անունդ մեծարել, փառաբանել քեզ եւ պաշտել։ Այս մեծ շնորհք է մեզի, Տէր, փառք կու տանք։ Օգնէ, որ այս շնորհքիդ մէջ աճինք ամէն օր եւ առատանանք, պտղաբեր կեանքեր ապրինք եւ քու անուանդ պատիւ բերենք հոս այս աշխարհի մէջ մինչ կ'ապրինք։ Եւ այսպէսով, Տէր, շատեր քու սէրէդ, Տէր, հրապուրուին եւ քեզի գան։ Ով Տէր, փառք կու տանք նաեւ այն բոլոր բարիքներուն, օրհնութիւններուն համար, զորոնք կը վայելենք, ըլլայ նիւթական, ըլլայ ֆիզիքական եւ ըլլայ մանաւանդ, Տէր, հոգեւոր։ Փառք կու տանք, Տէր, որ այդ հոգեւոր բարիքները ամէն օր կը վայելենք եւ այն վիճակը, որուն մէջ կը գտնուինք, քու շնորհքիդ մէջ, քու սիրոյդ մէջ, քու մէջդ, Տէր Յիսուս, ապահով ենք, ուրախ ենք, թէ հոս եւ թէ յաւիտեան։ Այո, Տէր, ժամանակաւոր բաները մեզ կ'ուրախացնեն պահ մը, մեր մարմինները կը զուարճանան պահ մը, բայց անցողական է։ Բայց, Տէր, դուն մնայուն ես, մեր սրտերու մէջ կ'ապրիս, անոր համար, Տէր, մենք երջանիկ ենք։ Ով Տէր, կ'աղօթենք, որ օրհնես այս պաշտամունքը եւ սկիզբէն մինչեւ վերջ, թող քու հոգիդ կառավարէ։ Յիշէ մեր բոլոր հիւանդները, Տէր, որոնք անկողինի կը ծառայեն, իրենց անուններովը, Տէր, մէկիկ-մէկիկ քեզի կը բերենք, կ'աղօթենք, որ բժշկես եւ ֆիզիքապէս կազդուրես եւ միջամտես, ով Տէր, քու բժշկարար ձեռքդ դպչի բոլորին եւ այդ բոլոր վիճակներու մէջ, Տէր, անոնց առողջութիւն պարգեւելով միայն քու անունդ փառաւորուի։ Մեր հայրենիքին ալ ողորմիս, Տէր, քեզի կը յանձնենք, մեր ժողովուրդը, մեր կառավարութիւնը, հոնտեղի կառավարութիւնը, ընդդիմադիրները, բոլորը, Տէր, ղեկավարները, կրօնական, քաղաքական, բոլորին դուն այցելես, Տէր, մտքերնին լուսաւորես, որպէսզի անոնք, Տէր, գործադրեն եւ կատարեն միմիայն քու կամքդ, ինչ որ բարի է մեր ժողովուրդին։ Եւ այսպէսով, Տէր, Աւետարանի բարի լուրը տարածենք ամէն կողմ։ Այս երկրին ալ ողորմիս, Տէր, անոնք, որոնք անտուն են, ողորմիս, կրակներու պատճառաւ, միջամտես, ով Տէր, եւ ըլլայ, որ մարդիկ այս բոլոր նեղութիւններու մէջ խոնարհին եւ քու դէմքդ խնդրեն։ Այս բոլորի մէջ, Տէր Յիսուս, քու անունովդ կը խնդրենք եւ միայն երրորդութիւնը փառաւորուի։ Ամէն։ Ամէն։ Դարձեալ փառաւորենք Տէրը, երգելով 374-րդ երգը, որուն չորրորդ տունը զանց պիտի ընենք։ 374, «Ինչպէս որ եմ մեղքով լեցուած»։ Ինչպէս որ եմ մեղքով լեցուած, խեղճ մեղաւոր ու կորսուած, աչքերս դէպի Փրկիչ ուղղած, քան Աստուծոյ քեզի կու գամ։ Ինչպէս որ եմ չսպասելով, հոգիս վառել պարապ յոյսով, լոկ արիւնիդ վստահելով, քան Աստուծոյ Ինչպէս որ եմ, այնպէս կու գամ, շնորհէ որ միշտ քու քովդ ըլլամ ու յաւիտեան երեսդ տեսնամ, քան Աստուծոյ քեզի կու գամ։ Փառաբանենք Տէրը երգելով 611-րդ երգը։ Խոր տեղերէն կը կանչեմ քեզ, Տէր իմ ձայնիս ականջ դիր։ Խոր տեղերէն կը կանչեմ քեզ, Տէր իմ ձայնիս ականջ դիր։ Քեզ կ'աղաչեմ մի ըլլար դուն, խնդիրքիս անուշադիր։ Տէր, եթէ մեղքս պիտ' յիշես, ո՞վ կրնայ կայնիլ քու դէմդ։ Բայց քու քովդ թողութիւն կայ, երկիւղիւ քեզ կը դիմեմ։ Յոյսի Տէր, յոյսի Տէր, իր մօտ կան շնորհներ։ Իմ Աստուծոյս կը սպասեմ ես, յոյսս դրած իր խօսքին։ Իր խոստումին ապաւինած, միշտ վստահ է իմ հոգին։ Տէրոջ կը սպասեմ աւելի, քան սգոներ անխոնջ անքուն, քան սպասողներ արշալոյսին եւ արեւի շողերուն։ Յոյսի Տէր, յոյսի Տէր, իր մօտ կան անթիւ շնորհներ։ Փառք Տէրոջ։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 485-րդ երգը, որմէ յետոյ ժամանակը յայտարարութիւններուն եւ ապա նուիրահաւաքին պիտի յատկացնենք։ Երբ մերժես շարունակ Տէրոջ հրաւէրն անուշ։ Երբ մերժես շարունակ Տէրոջ հրաւէրն անուշ, ու քակեր մը ցայսօր Հաշուի առիր, հաշուի առիր զայս դու։ Հաշուեցիր գինահեղ քու հոգւոյդ կորստեան։ Հոգ չէ թէ շահիս աշխարհ համայն, ճիշդ հիմա թերեւս դու հասած ես այն կէտին, կ'ուզես հաշուել, կ'ուզես հաշուել մեծ գին։ Փոխարէն հանդերձեալ առաւօտեան պայծառ, կարելի է ընտրել քեզ փայլուն։ Աճուկ մեր մեղքի սին, որ մէկէն կամ յետին, հաշուի առիր, հաշուի առիր զայս դու։ Հաշուեցիր գինահեղ քու հոգւոյդ կորստեան։ Հոգ չէ թէ շահիս աշխարհ համայն, ճիշդ հիմա թերեւս դու հասած ես այն կէտին, կ'ուզես հաշուել, կ'ուզես հաշուել մեծ գին։ Քանի որ դուռն անոր ողորմութեան է բաց, ու անյոյս հեռանալ չէ սպառած, բժշկուիլ չես ուզեր, փսփսալով առ զիս Տէր, հաշուի առի, հաշուի առի մեծ գին։ Հաշուեցիր գինահեղ քու հոգւոյդ կորստեան։ Հոգ չէ թէ շահիս աշխարհ համայն, ճիշդ հիմա թերեւս դու հասած ես այն կէտին, կ'ուզես հաշուել, կ'ուզես հաշուել մեծ գին։ Սիրելիներ, այն կրակները, զոր տեղի կ'ունենան ներկայիս Օնթարիոյի մէջ, ոչինչ են յաւիտենական այդ կրակին համար, որ տեղի պիտի ունենայ բոլոր անոնց, որոնք արժանի չեն Աստուծոյ ներկայութեան մէջ մնալու։ Տէրը մեզ արթուն պահէ, զգաստ պահէ։ Աստուծոյ խօսքէն պիտի հատուած մը կարդամ, մարգարէութիւն Յովնանու, մարգարէութիւն Յովնանու, 3-րդ գլուխին 6-էն, 1-էն 6 համարները։ Յովնանու 3, 1-էն 6։ Տէրոջը խօսքը երկրորդ անգամ Յովնանի եղաւ ըսելով. «Ելիր, Նինուէ մեծ քաղաքը գնա, ու քարոզէ անոր այն քարոզութիւնը, զոր ես քեզի կը խօսիմ»։ Եւ Յովնան Տէրոջը խօսքին համեմատ ելաւ Նինուէ գնաց, իսկ Նինուէ խիստ մեծ քաղաք մըն էր, երեք օրուան ճամբու տարածութեամբ։ Եւ Յովնան սկսաւ քաղաքը մտնել ու մէկ օրուան ճամբայ պտըտելով կը քարոզէր ու կ'ըսէր. «Դեռ 40 օր կայ ու Նինուէ պիտի կործանի»։ Եւ Նինուէի մարդիկը Աստուծոյ հաւատալով ծոմապահութիւն քարոզեցին ու անոնց մեծէն մինչեւ պզտիկը քուրձ հագան։ Եւ այս խօսքը Նինուէի թագաւորին հասաւ, ու անիկա իր աթոռէն ելաւ ու վրայէն պատմուճան հանեց եւ քուրձ հագաւ ու մոխիրի վրայ նստաւ։ Այսինքն, ապաշխարեց, խելքը փոխեց։ Անցեալ կիրակի դասեր Յովնան մարգարէին կեանքէն որպէս նիւթ խորհրդածութիւն ըրինք եւ կարգ մը ճշմարտութիւններ շեշտեցինք։ Այս մարգարէին կեանքը կարգ մը հանգրուաններէ անցաւ, այնպիսի վիճակներու մէջ գտնուեցաւ, որ մենք եւս նոյնանման վիճակներու կը մատնուինք։ Թէեւ ան Քրիստոսէ 700 տարի առաջ ապրեցաւ, սակայն անոր ունեցած դառն փորձառութիւնը կամ փորձառութիւնները մենք ալ կ'ունենանք այսօր եւս։ Ուստի սորվելիք շատ դասեր ունինք Յովնան մարգարէէն։ Անոր կեանքին ամէն մէկ հանգրուանին կրնանք վերնագիր մը տալ։ Տեսանք անցեալ կիրակի առանձնաշնորհեալ Յովնան։ Աստուած կը խօսի իրեն հետ եւ առաքելութեան կը ղրկէ։ Համայնք մը չէ, եկեղեցի մը չէ, այլ Աստուած ուղղակի կը խօսի եւ ան առաքելութեան կը ղրկէ։ Ասի մեծ առանձնաշնորհում է։ Նոյնը նաեւ մեզի տրուած է։ Գացէք բոլոր աշխարհը, աւետարանը քարոզեցէք։ Եւ այս միայն 12 առաքեալներուն համար չէր։ Երկրորդը՝ անհնազանդ Յովնան, այս ալ երկրորդ վերնագիրն է, որուն մասին խօսեցանք։ Աստուած բան մը կ'ըսէ, ինք ուրիշ բան կ'ընէ։ Մեզի հետ ալ նոյնը կ'ըլլայ, անկեղծ ըլլանք։ Մեզի հետ ալ ճիշդ նոյնը կ'ըլլայ։ Աստուած բան մը կ'ըսէ, մենք ուրիշ բան կ'ընենք։ Աստուած կ'ըսէ, լեզուդ զսպէ, հաւատացեալ եմ ըսողն ալ կ'ըսէ, իմ բնաւորութիւնս այս է։ Ուզես։ Իմ բնաւորութիւնս չի փոխուիր, չ'ըսեր չեմ ուզեր փոխել։ Շիտակը պէտք է ըսէ, չեմ ուզեր փոխել։ Ըսէ, չի փոխուիր, այս եմ ես։ Աստուած կ'ըսէ, հոն որ կ'երթաս, իմ անունս կ'արատաւորես։ Հաւատացեալ եմ ըսողն ալ կ'ըսէ, մի խառնուիր։ Ես ուր որ կ'ուզեմ, հոն կ'երթամ։ Աստուած կ'ըսէ, այդ որոշումը զոր առիր, ես յօժար չեմ, իմ կամքս չէ։ Եկեղեցի յաճախող, հաւատացեալ եմ ըսողն ալ կը պատասխանէ, այդ իմ գիտնալիքս է։ Քու գիտնալիքդ չէ, ես ինչ կ'որոշեմ, երբ կ'որոշեմ, զիս չի հետաքրքրեր քու կամքդ։ Ես կ'որոշեմ իմ ուզած ատենս։ Իսկ միւս կողմէ, թութակի նման կ'արտասանէ Հայր մեր աղօթքը, ըսելով. «Քու կամքդ ըլլայ ինչպէս երկինքը, նոյնպէս ալ երկրի վրայ»։ Սակայն չ'ուզեր Աստուծոյ կամքին ենթարկուիլ։ Երրորդ հանգրուան մըն ալ տեսանք Յովնանի կեանքի մէջ, զոր կոչեցինք քնացող Յովնան։ Կը կարդանք առաջին գլուխին մէջ։ Մինչ հեթանոսները կ'աղօթէին, ինք կը քնանար։ 5-էն 6 համարներու մէջ տեսանք։ Այս քնանալը բնական չէր, մանաւանդ ինք գիտէր, որ Աստուծոյ կողմէ կը պատժուէր։ Երբեմն Աստուծոյ պատիժներու տակ գտնուելով հանդերձ, տակաւին կը քնանանք։ Հոգեւոր քունի մասին է խօսքը։ Աստուծոյ խօսքին ընթերցանութիւնը, սէր առ Աստուած, փափաք վկայելու, ընդհանրապէս սիրոյ պաղութիւն, այս բոլորը հոգեւոր քնանալ կ'ենթադրէ։ Եւ որոմի առակին մէջն ալ յիշեցինք, երբ չարը եկաւ, որոմը ցանեց, երբ անոնք կը քնանային, չարը եկաւ։ Ուրեմն, չարը չի կրնար բան մը ընել, երբ հաւատացեալը արթուն է։ Ինք արթուն է։ Ոչ թէ կ'աղօթէ, կ'ըսէ. «Ով Աստուած, ինծի արթուն պահէ», եւ ինք յօժար չէ արթուն մնալու։ Երբ արթուն ենք, կ'որոշենք արթուն մնալ, սատանան մռնչող առիւծի նման միայն կը դառնայ, գլուխը չի դառնար, շարունակ կը դառնայ, կը սպասէ, բան մը գտնէ մեր մէջ տկարութիւն մը, որպէսզի գայ եւ մեզ ծուղակի մէջ թողել։ Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց 5-րդ գլուխի մէջ, 5-էն 8 համարներու մէջ առաքեալը կ'ըսէ. «Վասն զի դուք ամէնդ լուսոյ որդիներ էք ու ցորեկուան որդիներ, գիշերուանը չէք, խաւարինը չէք, ուրեմն չքնանանք ինչպէս ուրիշները, հապա արթուն ու զգաստ ըլլանք։ Քանզի անոնք որ կը քնանան, գիշերը կը քնանան, եւ անոնք որ կ'արբենան, գիշերը կ'արբենան, բայց մենք, որովհետեւ ցորեկուան ենք, զգաստ ըլլանք եւ հաւատքի ու սիրոյ զրահը մեր վրայ հագնինք ու փրկութեան յոյսին սաղաւարտը գլուխնիս դնենք»։ Որո՞նց կը խօսի առաքեալը, չի քնանաք կ'ըսէ, անապաշխար մարդոց չի խօսիր, հաւատացեալներուն կ'ուղղէ, որոնք կը քնանան, արթուն եղողը, քնացողին համար չեն կ'ըսեր քնացաւ, կը քնանայ, մեղաւորին պարագային բոլորովին ուրիշ է։ Մեղաւոր մարդը, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսը ընդունած չէ սրտին մէջ, ոչ թէ կը քնանայ, հապա մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած է, չի կրնար Աստուծոյ համար ապրիլ, բայց հաւատացեալը կը քնանայ։ Խօսքը հաւատացեալներուն կ'ուղղէ։ Մենք կ'ըսէ լուսոյ որդիներ ենք, ուրեմն խօսքը ինծի եւ քեզի է, մի քնանար, զգոյշ եղիր։ Չորրորդ, այսօր պիտի շարունակենք, վերնագիր մը եթէ պիտի դնենք Յովնան մարգարէին կեանքին, այս հանգրուանին, Յովնան խայտառակ կ'ըլլայ։ Առաջին գլուխ 8-էն 12 համարներու մէջ կը կարդանք։ Եւ անոնք ըսին անոր. «Հիմա պատմէ մեզի այս չարութիւնը ինչպէս եղաւ, որուն պատճառաւ եղաւ»։ Նաւը ալեկոծութեան կը մատնուի, ժամանակս ծախու առնեմ ըսելով, կ'ըսէ, 12-րդ համարը պիտի կարդամ, ու անիկա ըսաւ անոնց. «Զիս վերցուցէք ու ծովը նետեցէք, ու ծովը ձեզմէ պիտի դադրի կամ հանդարտի, քանզի ես գիտեմ, որ այս մեծ փոթորիկը իմ պատճառաւս ձեր վրայ եղաւ»։ Կ'ըսէ. «Ես եբրայեցի եմ», 9-րդ համարի մէջ, երբ որ հարցուցին. «Դուն ուրի ես, ո՞ր քաղաքէն ես»։ «Ես եբրայեցի եմ», կ'ըսէ, եբրայեցի։ «Ես ճշմարիտ Աստուծոյ կը պաշտեմ, գիտեմ ճշմարիտ Աստուածը»։ Ուրեմն, ինքզինքը ներկայացուց որպէս Աստուծոյ ժողովուրդի պատկանող մէկը։ Վայելուչ բան էր ասիկա։ Աստուծոյ պատկանող մարգարէ մը հեթանոսներուն այս վիճակին կը պատտուի, հեթանոսներուն առջեւ։ Անշուշտ վայելուչ չէ։ Ճիշդ այսօրուան շատ մը քրիստոնեաներու նման, ոչ քրիստոնեաներուն առջեւ խայտառակ կը դառնան։ Աստուած բան մը կ'ըսէ, ինք ուրիշ բաներ կ'ընէ, եւ շուրջինները կը հարցնեն. «Ասիկա ի՞նչ տեսակ քրիստոնեայ է, ի՞նչ տեսակ հաւատացեալ է, այդ բանը ինչո՞ւ համար ըրիր, կ'ըլլա՞յ, վայելուչ է քեզի»։ Հաւատացեալը հոս պէ՞տք է հասնի։ Ոչ, պատասխանը ոչ է, բայց կը հասնի։ Ինչպէս, երբ հոգեւոր քունի կը մատնուի, կը հասնի, կը հասնի։ Ասիկա Աստուծոյ անունը կ'արատաւորէ։ Երեւակայեցէք, հեթանոս մը քրիստոնեային ուղղութիւն տայ, իրեն ըսէ ինչ պէտք է ընէ իր Աստուծոյն առնչութեամբ, հեթանոսը։ Պօղոս առաքեալ Կորինթոսի եկեղեցին նամակ գրելով կ'ըսէ. «Ամօթ ձեզի», հաւատացեալներուն կ'ուղղէ, «չէ՞ք ամչնար, ձեր մէջ մէկ հատ իմաստուն մը չգտնուեցաւ, կռապաշտ դատաւորներու առջեւ դուք ձեզի մէկը միւսին կը խայտառակէք, կը դատապարտէք, մէկ իմաստուն մը չգտնուեցաւ»։ Աստուծոյ անունը արատաւորող անձինք կային այդ եկեղեցիին մէջ։ Դարձեալ հինգերորդ հանգրուան, Յովնան կ'ապաշխարէ։ Ե՞րբ կ'ապաշխարէ։ Պատիժին տակ։ Պիտի կարդամ երկրորդ գլուխէն կարգ մը համարներ, 1-էն 2, կ'ըսէ. «Եւ Յովնան ձուկին փորէն իր Տէր Աստուծոյն աղօթք ըրաւ ու ըսաւ. «Իմ նեղութենէս Տէրոջը աղաղակեցի։ 4-րդ համարը, կ'ըսէ. «Ու ես ըսի, քու աչքերուդ առջեւէն վռնտուեցայ, բայց տակաւին քու սուրբ տաճարիդ պիտի նայիմ»։ 9-էն 10-ն ալ կ'ըսէ. «Բայց ես շնորհակալութեան ձայնով քեզի զոհ պիտի մատուցանեմ ու ըրած ուխտս պիտի կատարեմ»։ Կը տեսնէք, երբեմն պատիժի տակ մարդիկ դարձի կու գան։ Երբեմն պատիժը օգտակար կը դառնայ։ Պատիժի տակ Աստուծոյ կը կանչենք։ Մեզի հետ ալ նոյնը կ'ըլլայ, մեզի հետ ալ։ Այնպէս որ փորձով տեսնուած է, որ շատ հաւատացեալներ անուշութեամբ չեն հասկնար։ Աստուած անուշութեամբ կը խօսի, մինչեւ իսկ յաջողութեամբ ալ կը խօսի, չեն հասկնար։ Ասոր պատճառը մարդուն եսն է, հպարտութիւնն է։ Եւ Աստուած կը ստիպուի դժուարութիւններէ անցընել, նեղութիւններէ անցընել մեզի։ Հոս կ'ըսէ, հոս կարդացինք. «Իմ նեղութենէս Տէրոջը աղաղակեցի»։ Հիմա իրականութեան մէջ կեանքի նեղութիւնները ճշմարիտ հաւատացեալին եւ կեղծ հաւատացեալին դիմակը, գոյնը մէջտեղ կը հանէ։ Կեղծ հաւատացեալը, որ ամէն կիրակի եկեղեցի կ'երթայ կու գայ, կը սրդողի Աստուծոյ դէմ, ինչո՞ւ ասպէս ըրիր, ես բարի սիրտ ունիմ, ես որո՞ւ վնաս հասցուցած եմ եւ այլն, կ'ըմբոստանայ Աստուծոյ դէմ։ Իսկ ճշմարիտ հաւատացեալը կը խոնարհի, կը խոնարհի։ Ուրեմն, դժուարութեան մէջ կ'աղաղակէ Տէրոջը եւ կ'ըսէ. «Շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ, ես շնորհակալութեան ձայնով քեզի զոհ պիտի մատուցանեմ»։ Եւ կ'ըսէ. «Իմ ուխտս պիտի կատարեմ»։ Ուխտս պիտի կատարեմ։ Այն օրը որ սիրտդ Տէր Յիսուսի տուիր, գիտե՞ս որ դուն ալ ուխտ մը կատարեցիր։ Ուխտ է։ Տէրոջ հետ պիտի քալեմ։ Ով Տէր, ես քուկդ եմ։ Ես քեզի համար պիտի ապրիմ։ Ուրեմն այդ ուխտը յիշէ եւ բոլորանուէր Տէրոջը համար ապրէ։ Լաւագոյն խրատը կու տայ Պետրոս առաքեալ։ Կ'ըսէ. «Աստուծոյ հզօր ձեռքին տակ խոնարհեցէք, խոնարհեցէք»։ Վեցերորդ հանգրուան՝ Յովնան կը քարոզէ։ 4-րդ համար։ Կ'ըսէ. «Եւ Յովնան սկսաւ քաղաքը մտնել ու մէկ օրուան ճամբայ պտըտելով կը քարոզէր ու կ'ըսէր. "Դեռ 40 օր կայ ու Նինուէ պիտի կործանի"»։ Կը յուսամ կարդացիք ձեր տուները, 48 համարներ է բոլոր գիրքը։ Անոնք, որոնք չկարդացին, թող կարդան։ Շատ դասեր կան։ Կարճ քարոզ մըն էր։ Նիւթը անհաճելի եւ անմարսելի նիւթ։ Լսողներ կը սրդողին, կը սրդողին։ Անոր համար այսօրուայ քարոզիչները ինչ նիւթեր որ կայ մարդոց ջիղերը կը խանգարէ, չեն խօսիր, լուռ կը կենան։ Յետոյ ժողովուրդ չի մնար, բոլորը կ'երթան, եթէ դժոխքի մասին խօսիս, դատաստանի մասին խօսիս, ասպէս, ասանկ ժխտական մթնոլորտ մը պէտք չէ ստեղծենք, դրական մթնոլորտ։ Ալէլուիա, ձեռքերդ պէտք է շարժես, բեմին վրայ օրօրուիս ասանկ, աչքերդ փակես, երաժշտութեան ազդեցութեան տակ, մելամաղձոտ, ջերմ, Յիսուս հզօր Աստուած է, Տէրը այս կ'ընէ, հրաշք կ'ընէ, այս դրական, դրական, մարդոց պէտք է ոգեւորես ասպէս, որպէսզի պահ մը բալոնի պէս ուռի եւ տուն երթայ, ետքը ետ իջնէ։ Ուրեմն, Յովնանի քարոզչութիւնը անհաճելի է։ Քարոզ մըն էր, որ սարսափելի է։ Այսօր աս տեսակ նիւթերու շուրջ գրեթէ չի խօսուիր։ Սակայն անոնք խոնարհեցան, խոնարհեցան, հեթանոսները խոնարհեցան։ Շնորհքի տնտեսութեան մէջ նաեւ մեղաւորին լսելիք քարոզը աւետարանչական ըլլալու է, աւետարանչական։ Տէր Յիսուս Քրիստոս աշխարհի փրկիչն է։ Աստուծոյ կատարած փրկագործութիւնը բացատրելն է։ Անոր շնորհքը, Աստուծոյ անհոյն սէրը բացատրել եւ կոչ տալ, որ Յիսուսի դառնայ, ձրի փրկութիւն, ձրի։ Սակայն Աւետարանին պարունակութիւնը միայն այսքան չէ, ասի առաջին բաժինն է։ Մերժողին հետեւանքն ալ սարսափելի է։ Ան որ Աւետարանի բարի լուրը կը մերժէ, սարսափելի է հետեւանքը։ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ։ Ինչո՞ւ համար։ Որպէսզի ամէն ով որ անոր հաւատայ, չի կորսուի, կորուստ կայ, յաւիտենական կեանք ունենայ։ Ուրեմն Աւետարանի բարի լուրը իր մէջ կը պարունակէ Տէր Յիսուս Քրիստոսի կատարած փրկագործութիւնը, սէրը, շնորհքը։ Եթէ մեղաւորը մերժէ, դատապարտութիւն կայ։ Սարսափելի է Աստուծոյ ձեռքին տակ մնալը, Աստուծոյ դատապարտութեան տակ մնալը։ Ուրեմն Աւետարանը իր ամբողջութեամբ ուրախ լուր է, բարի լուր է, սակայն ան որ կը մերժէ, պիտի դատապարտուի։ Յովնանի կեանքի այս հինգ կայարաններէն երկուքը Աստուծոյ հաճելի էր։ Առաջինը անհնազանդ Յովնան, քնացող Յովնան, խայտառակուող Յովնան, սակայն բարեբախտաբար ապաշխարող Յովնան եւ քարոզող Յովնան։ Չեմ գիտեր եթէ մեր կեանքի հանգրուանները, որոնց մէջ անցանք անցեալին, կամ ներկայիս ուր ալ կը գտնուինք, եթէ մեր աչքին առջեւ բերենք պահ մը, որքանը Աստուծոյ հաճելի եղած է։ Յովնանը մոռցիր, դուն քեզի նայէ։ Այն օրը որ Տէր Յիսուսը ընդունեցիր, կեանքիդ հանգրուաններու մէջ քանի անգամներ ոչ քրիստոսավայել վարմունք ունեցար, Աստուծոյ անունը արատաւորեցիր, ուխտդ բեկանեցիր։ Այսօր առիթն է, որ ուխտդ նորոգես։ Անշուշտ, անցեալը մեզի չի հետաքրքրեր, ներկայիս, հիմա կարեւորը ներկան է։ Անցեալի Աստուծոյ անհաճոյ վիճակներուն համար ներողութիւն կը խնդրենք եւ տետրակը կը գոցենք, վերջացաւ, Աստուած չի յիշեր։ Բայց ներկայիս կրնա՞նք ըսել ինչ որ Յովնան ըսաւ 9-րդ համարին մէջ. «Բայց ես շնորհակալութեան ձայնով քեզի զոհ պիտի մատուցանեմ ու իմ ըրած ուխտս պիտի կատարեմ»։ Կրնա՞ս այդպէս ըսել։ Պէտք է ըսես։ Արդիւնքը քարոզչութեան 5-էն 8 համարներուն մէջ կը տեսնենք։ Եւ Նինուէի մարդիկը Աստուծոյ հաւատալով ծոմապահութիւն քարոզեցին ու անոնց մեծէն մինչեւ պզտիկը քուրձ հագան։ Եւ այս խօսքը Նինուէի թագաւորին հասաւ, ու անիկա իր աթոռէն ելաւ ու վրայէն պատմուճանը հանեց եւ քուրձ հագաւ ու մոխիրի վրայ նստաւ։ Եւ Նինուէի մէջ մունետիկ կանչել տուաւ, բոլորն ալ, մեծէն մինչեւ պզտիկ, բոլորն ալ ապաշխարեցին, խոնարհեցան, Աստուծոյ հաւատացին, ծոմապահութեամբ աղօթեցին եւ դարձի եկան իրենց գործերէն։ Անցեալ կիրակի յիշեցի այս ժողովուրդին վիճակը, թագաւորէն սկսեալ մինչեւ ժողովուրդը, ինչպէս վայրենի էին ասոնք։ Վայրենի։ Անոնք, որոնք ազգաց պատմութիւնը սերտած են, գիտեն, լաւ գիտեն։ Հեթանոս ազգերը շատ սարսափելի, մեր խելքին տրամաբանութեան չենք կրնար ըմբռնել, ինչպէս կը վարուէին այդպէս։ Հոս դարձի եկան, դարձի եկան։ Աստուծոյ մարգարէին խօսքին հաւատալով, Աստուծոյ հաւատացին, անոր խօսքին հաւատացին։ Լաւ ուշադրութիւն ըրէք։ Ոչ թէ Աստուծոյ գոյութեան հաւատացին, հապա Աստուծոյ ըսածին հաւատացին։ Աստուծոյ պատգամին հաւատացին, թէ ան պիտի կործանէր քաղաքը։ Պատգամին նիւթը յստակ էր։ Կարճ պատգամ, կարճ։ Սարսափ ազդող պատգամ, պատիժ, կործանում, դատապարտութիւն։ Այս էր պատգամին նիւթը։ Ոչ թէ Աստուծոյ գոյութեան մասին քարոզեց, ով է Աստուած, ինչ է Աստուած, ինչ ըրած է, Աստուծոյ գոյութեան մասին չէ պատգամ։ Եւ մարդիկ հաւատացին։ Այսօր շատեր Աստուծոյ գոյութեան կը հաւատան, սակայն անոր կողմէ եկած պատգամին, անոր ըսած խօսքին չեն հաւատար։ Աստուծոյ գոյութեան կը հաւատան։ Ղուրպան ըլլամ, Աստուած, անշուշտ Աստուծոյ կը հաւատանք, ինչ է, մենք իսլամ ենք մը, անշուշտ կը հաւատանք, եկեղեցի ալ կ'երթանք, անշուշտ Սուրբ Գիրքը ես երբ որ կը կարդամ, կը համբուրեմ, երեք անգամ կը համբուրեմ, ես երրորդութեան ալ կը հաւատամ, բարձիս տակը կը դնեմ եւ այլն, եւ այլն, այսպէսով ինքզինքը կը գովէ։ Ասոր հաւատալ չէ։ Աստուծոյ խօսքին հաւատալ, ըսածին հաւատալ։ Աստուած կ'ըսէ, եթէ չապաշխարես, պիտի կորսուիս։ Կը հաւատա՞ս ասոր։ Աստուած կ'ըսէ, քու սիրտդ չար է եւ ամէն բանէ աւելի չար եւ խաբեբայ է։ Կը հաւատա՞ս ասոր։ Չէ, կ'ըսէ, իմ սիրտս բարի է։ Ես ի՞նչ ըրել եմ։ Ես որո՞ւ վնաս հասցուցած եմ։ Բայց Աստուծոյ գոյութեան կը հաւատան։ Այս չէ հաւատքը, այս չէ։ Այնպէս որ Աստուծոյ պատգամին հաւատալ, Աւետարանին հաւատալ, ինչպէս ըսի, Աւետարանին պարունակութիւնը միայն դրական կողմը չէ, ժխտական կողմն ալ կայ։ Աստուած կը սիրէ, մեր սիրոյն համար ինչ սքանչելի գործ մը կատարած է։ Մենք չսիրուելիք մարդիկ, Աստուած սիրեց մեզի։ Մեր մեղքերուն մէջ մեռած էինք, սիրեց, դատապարտուած էինք, սիրեց, Տէր Յիսուսը ղրկեց։ Բայց վայ այն մարդուն, որ այս Աւետարանը կը մերժէ։ Ինքնարդարութեան զգեստը վրան հագած, փարիսեցիին նման, ես, ով Աստուած, գիտես ես ով եմ։ Ես ինծի մատով կը ցուցունեն, ես ասոր կ'օգնեմ, անոր կ'օգնեմ, բարի եմ, այն մարդուն պէս ալ չեմ, մաքսաւորին պէս։ Կարծէք Աստուած չի գիտեր, ինքզինքը գովեց։ Այս չէ, այս հաւատքը մտքի հաւատք է։ Գոնէ մենք նոյնը չընենք։ Տէրը մեզի երբ պատգամ մը կը փոխանցէ, մտիկ ընենք։ Ուրիշ ճշմարտութիւններ ալ արագ մը կ'ուզեմ վեր առնել։ Հաւատքը գործնական քայլեր ունի։ Այս գիրքին մէջ կը տեսնենք, Յովնանի կեանքին մէջ։ Հաւատքը պտուղ ունեցող ծառի նման է։ Հաւատքին պտուղը Սուրբ Հոգիին պտուղն է։ Մտքի հաւատքը անպտուղ է։ Աստուծոյ գոյութեան կը հաւատայ, սատանան ալ կը հաւատայ, ամէն մարդ կը հաւատայ։ Հապա պտուղ պէտք է։ Եւ Գաղատացիս 5-րդ գլուխին մէջ պտուղը հոն տեղը ցանկը առաքեալը կը ներկայացնէ։ Սէր, խնդութիւն, խաղաղութիւն, ժուժկալութիւն, երկայնմտութիւն եւ այլն, բարութիւն։ Առաջին պտուղը սէրն է։ Սէր առ Աստուած։ Կը սկսիս զԱստուած սիրել, կը սկսիս ականջդ բանալ, ով Տէր, ինչ կ'ուզես, ես պատրաստ եմ, քեզ կ'ուզեմ ուրախացնել։ Կը սիրէ, երբ մէկը կը սիրէ, երբ այրը իր կնոջ կը սիրէ, լաւագոյնը կ'ընէ, կը զոհուի։ Նոյնպէս կինը այրին համար։ Ուրեմն սէրը առ Աստուած պտուղ ունի, ցոյց կու տանք, կը հնազանդինք Աստուծոյ խօսքին եւ ոչ թէ միայն կը հաւատանք անոր գոյութեան։ Աբրահամ զԱստուած կը սիրէր, կը հաւատար Աստուծոյ, կը սիրէր, այո, կը սիրէր, կը հնազանդէր, այո, օքէյ, քննութենէ մը անցնենք, քննութիւն մը ընենք։ Քու մէկ հատիկ սիրած Իսահակդ ինծի զոհ պիտի մատուցանես։ Սիրով, ով Տէր, ըսաւ։ Հաւատքը կը հնազանդի, հնազանդութիւն ունի։ Եւ այսպէսով իր գործնական քայլերով ցոյց տուաւ իր հաւատքը։ Մէկը ձեզ չխաբէ, ոչ ալ դուն քեզի խաբէ, ըսելով. «Իմ հաւատքս սրտիս մէջ է, պայման է բոլորին ցոյց տամ, Աստուած գիտէ սիրտս, ես կը հաւատամ անոր»։ Նորէն մտքի մէջ անոր գոյութեան հաւատալ է, ուրիշ բան չէ, աւելի բան մը չի կայ։ Այս չէ հաւատքը։ Ուրեմն հաւատքը գործնական քայլեր կ'առնէ։ Եւ տեսնենք պահ մը Աստուծոյ դիրքը զղջացող ժողովուրդին։ Զղջացող ժողովուրդ։ Երրորդ համարին 10-րդ, երրորդ գլուխին 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Եւ Աստուած անոնց գործերը տեսաւ ու իրենց չար ճամբաներէն դարձան, եւ Աստուած զղջաց այն չարիքին համար, զոր ըսեր էր թէ անոնց ընէ, ու զանիկա չըրաւ»։ 4:11-ն ալ կ'ըսէ. «Ու ես պիտի չխնայեմ», Աստուած Յովնանի կը խօսի, երբ Յովնան նեղուեցաւ, երբ ժողովուրդը ապաշխարեց, Յովնան նեղուեցաւ։ Աստուած կը պատասխանէ, կ'ըսէ. «Ու ես պիտի չխնայեմ Նինուէի, այն մեծ քաղաքին, որուն մէջ 120,000-էն աւելի մարդիկ կան, որոնք աջ ու ձախ ձեռքին տարբերութիւնը չեն գիտեր», այսինքն փոքրիկներ էին ասոնք։ Գործերը տեսաւ։ Ի՞նչ գործ տեսաւ, ի՞նչ գործեր տեսաւ։ Չար ճամբաներէն դարձի եկան։ Աս էր անոնց գործերը։ Ոչ թէ որբանոցներ հիմնեցին, բարեսիրական հաստատութիւններ հիմնեցին։ Չար ճամբաներէն Աստուծոյ դարձան, ըսին վերջացաւ, այդ բաներուն հետ գործ չունինք։ Ինչ որ կ'ընէինք, անոնք ետին պիտի մնան։ Ապաշխարեցին։ Ապաշխարող մարդը իր մեղաւոր ըլլալը ընդունող մէկն է։ Անոր համար ալ կ'ապաշխարէ, թէ ոչ ինչո՞ւ պիտի ապաշխարէ։ Երբ որ մէկը հասկցած չէ, չ'ընդունիր իր մեղաւոր ըլլալը, ինչո՞ւ պիտի ապաշխարէ։ Այնպէս որ կ'ապաշխարենք, երբ որ կը գիտակցինք մեղաւոր ենք։ Շատեր ապաշխարութեան աղօթքն ալ կ'ընեն, օր մը Յունաստանի մէջ մէկը եկաւ, ըսաւ. «Կ'ուզեմ ապաշխարել»։ Ըսի. «Ինչո՞ւ»։ Ներողամիտ կ'ըլլաք, իր արտայայտութիւնն է, որովհետեւ ամէն բան թերս կ'երթայ, ապաշխարեմ, որ գոնէ ամէն բան լաւ երթայ։ Ըսի. «Աւելի լաւ չապաշխարես, հասկցած չես։ Կը հաւատա՞ս, որ մեղաւոր մըն ես, փրկիչի պէտք ունիս»։ «Ոչ», ըսաւ, «ես ի՞նչ ըրեր եմ, որ մեղաւոր եմ»։ Այնպէս որ հոս աս միտքը պէտք է սրբագրուի։ Ուրեմն ընդունեցին իրենց մեղաւոր ըլլալը, հաւատացին Աստուծոյ պատգամին, որ պատիժ կայ, դատապարտութիւն կայ, եւ ապաշխարեցին։ Եւ Աստուած չ'ուզեր, որ մարդը կորսուի։ Սակայն այս սպառնալիքներով մարդոց կ'արթնցնէ։ Մարդը իր կորուստին ահռելիութիւնը չի գիտեր։ Իրաւ, մարդը չի գիտեր, ինչպիսի կորուստ մը իրեն կը սպասէ, չի գիտեր։ Այնքան ահռելի է, որ մարդկային միտքը չի կրնար ըմբռնել։ Գանատայի կրակները ոչինչ են, բան մը չեն։ Յիսուսի խօսքերը, որ կարգ մը բառեր գործածեց, որպէսզի դժոխքը ներկայացնէ, իսկութեան մէջ շատ աւելին է։ Պարզապէս մենք հասկնանք ըսելով կրակի նմանութիւնը տուաւ դժոխքը։ Որդը չմեռնիր, կրակը չմարիր, հոն ակռաներ կրճտել կայ։ Ասոնք պարզ խօսքեր են, որ մարդը հասկնայ, մարդը հասկնայ։ Բայց մարդը կը խնդայ, ով դժոխք գացեր է, ով եկեր է, որ հաւատանք, ինչ մէկ երթայ նէ կրնա՞ս գալ, որ հաւատաս։ Այնպէս որ Աստուած երբ կը խօսի, ճշմարիտ է։ Յաւիտենական տանջանքը սարսափելի է, սարսափելի է։ Աստուած կ'ուրախանայ մարդուն ապաշխարութիւնով եւ միտքը կը փոխէ։ Աստուած միտքը կը փոխէ։ Այո, հոս փոխեց։ Ինչ որ պիտի ընէր, քանի որ դարձի եկաւ ժողովուրդը թագաւորէն սկսեալ, Աստուած ըսաւ. «Պիտի չպատժեմ»։ Եւ տարօրինակ երեւոյթ մը կայ հոս, 4:1-էն, 4-րդ գլուխին 1-էն մինչեւ 4 համարը, կ'ըսէ. Յովնան խիստ կը դժուարանայ, նեղութիւն կը զգայ, եւ Տէրոջ աղօթք ըրաւ ու ըսաւ. «Ոհ, Տէր, երբ ես դեռ իմ երկիրս էի, իմ խօսքս այս չէր, ասոր համար առաջ Թարսիս փախչել ելայ։ Քանզի գիտէի, որ դուն ողորմած, գթած, երկայնամիտ եւ բազումողորմ Աստուած ես, ու չարիքի համար կը զղջաս»։ Եւ հոս 3-րդ համար կ'ըսէ. «Եւ հիմա, ով Տէր, առ իմ հոգիս, առ իմ հոգիս, կ'աղաչեմ, ինձմէ առ, քանզի մեռնիլս ապրելէս աղէկ է»։ Եւ Տէրը ըսաւ. «Միթէ այդպէս նեղանալովդ աղէ՞կ կ'ընես»։ Պատկերը ի՞նչ է։ Ժողովուրդը ապաշխարեց, Յովնան նեղուեցաւ։ Այստեղ կը տեսնենք մոլեռանդ, ազգամոլ մէկը։ Շատ գեղեցիկ դասեր կան Ատոր համար ըսի սկիզբէն, Յովնան մարգարէին կեանքը, անոր անցուցած կեանքի հանգրուանները բոլորս կը ներկայացնեն։ Կը տեսնենք ազգամոլութեան հոգի մը, որ Աստուած չ'ուզեր այդ տեսակ բան մը։ Եւ ան ալ մէջէն հանեց։ Երեւակայեցէք, քու թշնամիդ ապաշխարէ։ Դրացի մը ունիս, կ'ըսես՝ ամէն անգամ, երբ որ տեսնեմ, ատ գինին բզդկտելս կու գայ։ Եւ յանկարծ կ'ապաշխարէ։ Ի՞նչպէս կը զգաս, կ'ուրախանա՞ս։ Կամ եթէ մէկը քեզի վիրաւորած է եւ յաճախ հասցէէդ գէշ կը խօսի, վերջապէս քեզ կը նուաստացնէ, քու մասիդ շատ բաներ կ'ընէ, դուն կ'ուզես, որ Աստուած պատժէ։ Աստուած, հաճիս անոր լեզուն փրցուր, բան մը ըրէ, չեմ գիտեր։ Եւ այս մարդը կ'ապաշխարէ։ Կ'ուրախանա՞ս։ Յովնան նեղուեցաւ, նեղուեցաւ։ Այնպէս որ, սակայն մենք գիտենք, որ մէկ մեղաւորի մը համար երկինքի հրեշտակները ուրախութիւն կ'ընեն։ Մէկ մեղաւոր, ոչ թէ ժողովուրդ մը։ Մենք ալ զգոյշ ըլլանք մոլեռանդ աւանդապաշտութենէ եւ գաղափարապաշտութենէ։ Պիտի աղօթենք նաեւ մեր թշնամիներուն համար։ Ինչ մեծ տարբերութիւն առաջին աղօթքին եւ հիմակուայ աղօթքին։ Կէտ ձուկին, մեծ ձուկին փորին մէջ աղօթքը, որ կարդացինք, իսկ հոս՝ առ իմ հոգիս կ'ըսէ, ալ չեմ դիմանար։ Այս աղօթքին մէջ իր փախչիլը կ'արդարացնէ։ Անոր համար կ'ըսէ՝ Նինուէ գացի, Թարսիս գացի։ Ես գիտէի, որ դուն ողորմած ես, անոր համար չգացի, եւ այլն, եւ այլն։ Եւ այստեղ Աստուած կը մեղադրէ գթած, երկայնամիտ եւ բազումողորմ ըլլալուն համար, մոռնալով, որ եթէ Աստուած գթած, ողորմած չըլլար, ինքը ծովու մէջ խեղդամահ պիտի ըլլար։ Աստուած իրեն ալ ողորմեցաւ։ Սակայն Աստուած ողորմեցաւ, գթած իրեն եւ անոր վրայ աշխատեցաւ, հոգեկան դժուարութեան մէջ չձգեց Յովնանը, հապա դարձեալ խօսեցաւ, շարունակեց խօսիլ եւ գործել անոր մէջ։ Կը տեսնենք Յովնան քաղաքին ինչ ըլլալը 5-րդ համարի մէջ, ինչ պիտի ըլլայ քաղաքին, հեռու են կեցցէ, եւ կ'ըսէ. «Եւ Յովնան քաղաքէն դուրս ելաւ», քարոզելէն վերջը դուրս ելաւ, մարդիկ ամէն ապաշխարեցին, ինքը դուրս ելաւ եւ կ'ըսէ. «Ու քաղաքին արեւելեան կողմը նստաւ եւ հոն իրեն տաղաւոր մը շինեց ու անոր հովանին տակ նստաւ, մինչեւ տեսնէ թէ քաղաքին ինչ պիտի ըլլայ»։ Ինք չհաւատաց, որ Աստուած պիտի ողորմի։ Եւ այսպէսով տեսաւ, որ Աստուած չպատժեց։ Ետքը հրաշքով մը ուզեց պատգամ փոխանցել, սորվեցնելու համար իրեն, որ Աստուած գթած է իրենց համար եւ քեզի համար ալ։ Եւ ինչպէս կը տեսնենք, որ Աստուած հոստեղը եւ Տէր Աստուած թթեմի մը հրամայեց եւ Յովնանի վրայ ելաւ եւ անոր գլխուն վրայ հովանի եղաւ, որովհետեւ տաք էր։ Եւ այս կարճ հատուածներու մէջ, 4-րդ գլուխին մէջ կը տեսնենք մարդուն յամառութիւնը, ինչ որ մենք ալ նոյնը կ'ընենք։ Յամառ, յամառ կ'ըլլանք, յամառութիւն կ'ընենք։ Եւ անոր անմտութիւնը կը տեսնենք։ Այս պատմութեան մէջ կը տեսնենք Աստուծոյ անհուն սէրը մեղաւորին համար։ Կը սիրէ, կ'ողորմի եւ անոր գերիշխանութիւնը ամէն բանի համար մեծ ձուկի մը հրամայեց, որ Յովնանը կլլէ։ Անոր գործածած միջոցները հրաշալի են։ Մեծ փոթորիկ մը հանեց, գերիշխանութիւնը կը տեսնենք։ Մեծ ձուկի մը հրամայեց, երկու անգամ փորիդ մէջ առ եւ դուրս հանէ։ Թթմենի մը հրամայեց, արեւելեան հովի մը հրամայեց, մեր Տէրը հրաշալի է։ Ժողովուրդի մը փրկութեան համար մարդկային մտքի անըմբռնելի միջոցներ գործածեց։ Եւ ամենէն կարեւորը, Յովնանի կեանքի մէջ կը տեսնենք Աստուծոյ ողորմութեան եւ ներումին արժանանալու համար խոնարհութիւնը եւ ապաշխարութիւնը պայման է։ Առանց ասոնց, ուզես թէ անկողինդ բեր, եկեղեցի մէջ քնացիր։ Իմաստ չունի։ Խոնարհութիւն, Աստուած խոնարհներուն շնորհք կու տայ, խոնարհներուն շնորհք կ'ընէ, հպարտներուն հակառակ կ'ընէ։ Ուրեմն, աւելի լաւ է սկիզբէն Աստուծոյ հնազանդինք, երբ ան մեզի պատգամ մը կու տայ, կը խօսի, քան թէ պատիժի տակ ստիպուած անոր ուզածը ընել։ Անոր կամքը հաճելի է, բարի է, մեր կամքէն տարբեր է։ Աւելի լաւ է վստահինք անոր, առաջ որ ալիքներ ղրկէ։ Պէտք է լաւ ըմբռնենք, սիրելիներ, երբ բան մը կ'ընենք, որ Աստուծոյ հաճելի չէ, մեր կեանքը ալեկոծ պիտի ըլլայ։ Փախուստ չկայ։ Ինչ որ կը ցանէ մարդը, պիտի հնձէ։ Եւ Մատթէոսի մէջ կարդացինք Տէր Յիսուսի խօսքերը այս դէպքին, Յովնանին, կ'ըսէ. «Դատաստանին օրը վկայ պիտի կանչեմ այս ժողովուրդին»։ Փարիսեցիները, հրեաները չապաշխարեցին, իրենց ինքնարդարութեան մէջ մնացին, մոլեռանդ աւանդապաշտութիւնը բռնած կեցան եւ Յիսուսը խաչեցին։ Վկայ պիտի կանչեմ։ Ասոնք հեթանոս ըլլալով ապաշխարեցին, հաւատացին, եւ Աստուած Մեսիան ձեզի ղրկեց, դուք չհաւատացիք։ Նինուէի ժողովուրդը, եթէ դարձի չգային, սարսափելի Սոդոմ Գոմորի պէս պիտի ըլլար։ Այնպէս որ դուն ալ, եթէ Տէր Յիսուսը չընդունիս, յաւիտենական ճակատագիրդ ողբալի է։ Կատակ մի ըներ։ Քու անմահ հոգիիդ ճակատագրին հետ կատակ մի ըներ, մի խաղար։ Վայրկեան մը առաջ Տէր Յիսուսը հրաւիրէ սրտիդ մէջ, որովհետեւ Քրիստոսի մէջ միայն ապահով պիտի ըլլաս եւ ոչ թէ քու բարի գործերուդ վստահելով։ Քրիստոսի մէջ։ Կ'ուզես այսօր Յիսուսը ընդունիլ, հրաւիրել եւ ըսել. «Ով Տէր, ես կ'ընդունիմ, որ մեղաւոր մըն եմ։ Եկուր իմ սրտիս մէջ»։ Պահ մը մեր գլուխները խոնարհեցնենք։ Այս առիթէն օգտուինք։ Տէրը, կասկած չունիմ, որ բոլորի սրտին խօսեցաւ։ Որպէս հաւատացեալներ չքնանանք, եթէ քնացած ենք, մեր ուխտը բեկանած ենք, այսօր ըսէ, որպէս հաւատացեալ աղօթէ. «Ով Տէր, իմ ուխտս կը նորոգեմ, ես ալ յաճախ անհաճելի վիճակներու կը մատնուիմ, սատանային տեղի տալով, կը գանգատիմ, կը դժգոհիմ։ Դուն կ'ըսես. "Ինծի վստահէ", բայց ես չեմ վստահիր։ Ներէ ինծի, ով Տէր, եւ այսօր իմ ուխտս նորոգելով կ'ուզեմ նոր սկզբունքով, նոր սկիզբ մը ունենալ եւ քեզի հետ քալել։ Ներէ իմ բոլոր թերութիւններս, տկարութիւններս»։ Եւ եթէ մեր մէջ սիրելիներ կան, որոնք այսօր հասկցան, թէ իրենք մեղաւոր են, կորսուած մեղաւոր, այդպիսիներ թող աղօթք ընեն եւ ըսեն. «Տէր Յիսուս, ես կ'ընդունիմ, որ կորսուած մեղաւոր մըն եմ։ Այսօր կ'ապաշխարեմ, մեղքերս խոստովանիմ, ներէ Տէր։ Գիտեմ, որ աշխարհ եկար իմ մեղքերուս համար։ Կ'ընդունիմ, որ ինծի համար աշխարհ եկար։ Կը հրաւիրեմ սրտիս մէջ եւ այսուհետեւ կ'ուզեմ քուկդ ըլլալ եւ քեզի համար ապրիլ։ Ընդունէ աղօթքս փառքիդ համար։ Ամէն»։ Տէրը ձեզ առատապէս օրհնէ։ Նոյ 100 տարիէ աւելի քարոզեց տապանը շինած ատեն, սակայն ժողովուրդը մտիկ չըրին։ Սիրելիներ, շնորհքի դուռը տակաւին բաց է եւ պիտի գոցուի օր մը։ Տէրը շնորհէ, որ եթէ այդ որոշումը առած չենք, հաւատքի եւ հնազանդութեան քայլը ուշ չեղած առնենք։ Պիտի վերջացնենք երգելով 141-րդ երգը յոտնկայս եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Փռչին եկէք, ոհ, մի ուշանաք, բաց է ճամբան, սուղ է ժամանակ։ Փռչին եկէք, ոհ, մի ուշանաք, բաց է ճամբան, սուղ է ժամանակ, մեր մէջ կայնած ձայնով քաղցրալուր, կ'ըսէ ինծի՝ եկուր։ Ոհ, ինչ քաղց պիտի ըլլայ հրճուան, երբ Փրկիչ քեզի հետ միանանք, եւ վայելենք դէմքին լոյսն անշէջ, մեր երկնային տան մէջ։ Ան իր ռապէն կ'ուղղէ ամէնուն, իր գութն անբաւեր եւ սէրն անհուն, զայն մեր ընտրեալ Փրկիչ անուանենք, մի վարանինք, եկէք։ Ոհ, ինչ քաղց պիտի ըլլայ հրճուան, երբ Փրկիչ քեզի հետ միանանք, եւ վայելենք դէմքին լոյսն անշէջ, մեր երկնային տան մէջ։ Նա մեր մօտն է այսօր մանաւանդ, անսանք ձայնին ըլլանք հնազանդ, մենք ալ կրկնենք ռապէն սիրալուր, Տէր կը կանչէ՝ եկուր։ Ոհ, ինչ քաղց պիտի ըլլայ հրճուան, երբ Փրկիչ քեզի հետ միանանք, եւ վայելենք դէմքին լոյսն անշէջ, մեր երկնային տան մէջ։ Շնորհակալ ենք, Տէր Յիսուս, այս յոյսին համար, որ դուն մեր մէջ դրած ես, այն օրը, որ քեզ ընդունեցինք որպէս թագաւոր, իշխան, փրկիչ եւ Տէր, այո, Տէր, մեր կեանքը փոխուեցաւ, ամէն բան փոխուեցան։ Մեր սրտերը խաղաղեցան, մեր խղճերը հանդարտեցան եւ յաւիտենական կեանքի յոյսը ներշնչեցիր մեզ։ Փառք կու տանք, Տէր։ Կ'աղօթեմ, որ հաւատարիմ ըլլանք մեր ուխտին, քեզ սիրենք բոլոր սրտով եւ պատրաստ ըլլանք քու ուզածդ կատարելու։ Խօսքդ կնքես իւրաքանչիւրի սրտին մէջ։ Կ'աղօթեմ, Տէր, որ արձակես մեզի քու խաղաղութեամբդ եւ այսօրուայ մնացեալ ժամերուն մէջ եւ գալիք օրերուն մէջ թող Սուրբ Հոգիդ առաջնորդէ մեզի։ Փառքիդ համար։ Ամէն։ Ամէն։